Stora, myke och saftiga ballinemoller som fyllt med masse Oreo-glaser. Jeg kjenner at jeg litt ute av det voice-over-gamet, for jeg vet ikke hva jeg skal si. Her har dere I hvert fall det vanlige klippet som dere vil ha med at Roosna-Alliku vallas Valasti külas, kus üks metskits tuli ühe pere ukse taha. Hakkasin koera ketti vahetama. Vana kett oli juba kulunud ja panin uue ketti ja